Rot, ya ilah, diajak ngomongnya mata lu kemana sih? Tadi gua nggak kenal gua. Jangan dikenalin, nah kagak. Si Opi tega banget ya. Mentang-mentang dia punya motor, kita naik bonceng aja pakai ditinggal begitu. Lu mah, li nggak merasa nih, ya. Si Opi kan namanya gua kenal banget, dia juga kenal sama kita, iya nggak? Coba teganya kita ditinggalin. Dia naik motor ya. Kalau gua kepret kan pala lu kontal, lu nggak punya pala lu. Nah, maka dari itu. Kan gua ngomongnya barusan begitu. Si Opi tega banget ya, mentang-mentang dia punya motor, kita ditinggal begitu. Lu payah banget, kuping lu rapet. Korek sama pacul, Lot, kuping lu. Dikira dia doang kali punya motor ya. Au. Hah? Lot, tukang jamu tuh, Lot. Tukang jamu. Kentut. Kita bilangin jamu dia. Yang kita minum nyonyo. Nih, hah? Minum jamu, minum jamu. Nah, kan kita baru pegal nih. Terus minum jamu. Ah. Mbak, Mbak, anaknya itu. Boneka itu. Ya, boneka itu tahu. Ini anaknya, Mbak. Bukan, kan aku tadi udah bilang bukan. Boneka. Au, ah. Dagang jamu ya? Lah ya dagang jamu, emang aku dagang apa toh, Pak? Lat. Iya. Hei, apa yang dilihatin sih? Gimana kalau kita minum jamu supaya badan kita lebih sehat, seger? Apaan? Minum jamu, badan kita lebih sehat. Nih. Iya, ini tukang jamunya. Pas. Kita minum jamu dulu yuk. Ya, gua kepret kontal lu. Kan gua ngajakin. Mbak, Mbak. Iya. Jamu apa nih? Jamu apa maunya? Ada awet muda nggak? Nah, belum tentu ada. Emang ada, Mbak, obat gigi? Jamu Ah, awet bener, muda. bener. Ih, Bapak ngapain minum jamu awet muda? Kalau tua ya tua aja. Lagian Bapak itu dikasih kesempatan masih bisa bernapas ya harusnya bersyukur. Maksudnya supaya tambah sehat, Mbak, begitu. Gitulah. Ngapa gitu? Lu tahu kagak? Ah, aja lu. Udah bikin Mbak. Iya, nanti tak buatin tapi habis ini pupuk ya si Teddy Miss. Ini anaknya? Bukan anaknya. Terus siapa yang digendong-gendong? Ini buah hatiku. Mbak tinggal di mana? Jawanya mana, Mbak? Aku Jawanya Jogja, Uzbekistan. Oh, Jogja. Bukan saya mau ini ya, bukan saya mau tahu gitu. Jawanya mana, Mbak? Kita nanya begitu, dia begitu. Kita Terus tanya. tanya, Li. Gue udah nanya, lo mana kan nanyanya? Mana? Jogja, Uzbekistan. Oh, Mana? Solo. Jogja! Kampret!